Comunidade capital dele, a rua Monserrate, onde prepara Balorum Finado. Comunidade e a capital dele, a rua Mos Matebian Sirnerate, onde prepara Balorum Matebian, nebese mono e a lorong rua Fulan Novembro. Tuiro serasão de Emeni, comunidade barak, maknakono e a cemitério público sira, anesan Santa Cruz, no Becusi, onde a Mos, no Hadia Rate, tambalorum finado, besik dadangona. E a livro liturgia Igreja Católica Europa, lorong rua Fulan Novembro ne, hanaran komemorasaun hodi hanoin hikas matebian fiar nain hotunia klamar, no iha lorong ne duni, sarani katoliku sira reza ba matebian hotunia klamar atu belehetan salvasaun. Abraham Amaral, Ferdi Suarez, GMN.